Asapunika Ratu Déwagung. Sané mangkin sampun napak iring-iring pasraman, ngiring Ratu dumun margi titiang jagi upacara. Jani, pada ngelah alih-alih Paman Anom, mawangsit Paman Anom, aku tamu Paman Anom sida mangkin dulu ini. Mapan Paman suba nawang, yén kan ada wicara di Paman. Gelah lakar kajodohang kabéh Dayu, walau gelah sing. Jani gelah lakar lunga ka asrama. Pabesen gelah kabéh Paman. Gelah-gelah Paman lebih pamungkas, mungkin itu ya, jadi Paman. Dan tadi ada bicara di Puri yang berjalan gelah. Pasraman. Jadi aku ini sakit yang pacang aku ngiring aku. Nyata-nyata kalau Cokor Déwa mati, yang bukan akéh bisa ngebodane di mati dia. Yang bisa dia. Ini itu ya, yang bukan aku itu berjalan. Ada, Bu. Gumi parkir mobil ada masih komunitas. Iya. Parkir. Yang gumi temen nunik kena pajak ada masih. Apa tuh? Nunik. Gumi ada dadi anggon saté ada di komunitas. Gumi dadi anggon saté, ijo, ijo, ada. Waduh, ada. Ijo. Bangli. Saté Bangli. Men sajan Bangli lain sing ci nawang. Amun ada acara pasti ngaé saté Bangli. Contohnya acara apa? Odalan. Odalan. Aduh, bener. Melawan pasti ada itu. Oh, maju. Nah, menang beci itu. Nah, aku udah menang. Makané, nyén sing nawang gumi Bunutan. Gumi Bunutan, sugih seni budaya. Apa aja seni Bunutan? Jangan. Seni budaya. Yén di kesenian di Bunutan ada seka jogéd. Jogéd apa tuh? Ada apa tuh ya? Siapa tuh? Jogéd Girang Lestari. Oh, Girang Lestari. Asal ke jogéd pasti girang. Isi sémok-sémokné beri. Ci kemudian pikiran sini. Selain jogéd, apa, Ben? Genjék. Genjék, ada. Ben, apa? Drama. Drama. Men jani kan drama. Ah, tutup-tutupan. Sawah, sih. Si malah kamu lebihan bungut, sih. Mon, itu kéngkén, kena jani. Yén kéto persis bungut kéné, bungut cara kloset. Cara kloset? Oh. Jelék cara ci kloseté. Jelék. Bagi ci jelék, bagi cang luung. Mending dijelung nih. Ini cara jani ada kumpul-kumpul. Anak jegég-jegég, nak pacang. Ia mau kita ngencang. Lain dia ke WC. Nyongkok jadi itu. Siapa lah kloseté? Tuh, untung anak bajang. Dia dadong-dadong lantas jalan ngencok, mepres-presan, bungut kloseté. Mepres-presan. Cing nak bajang, nak tua nak ngencok. Aduh. Mana yang namanya cara cing, ini cara penjor kok di sini. Jelék, cara cing penjor. Jelék. Boleh bisa tekan lagi. Jelék itu tegeh. Bengkot gitu. Luung bengkot, berarti dia bisa melihat masih yang ada di bawah, ada masih bisa membutuhkan orang-orang yang lebih pintar gitu. Ini jeneng cini sok picak. Men cara cai, yén suud penjor tuh pasti dingné anggoné joan. Yén cara cai jelék joané. Jelék. Uli kita tidak yang cai cara bola, ini mana yang cocok? Jelék. Yén joan, yén anaké lakar ngalih di tongosé tegeh, ada cai kalau bola. Sing. Adi bilang tadi. Mandi di belakang malu. Kloset, bola. Nak jelék dia tadi. Sakitnya kalau tidur tenaga. Yén saja, cai ulian kaki mau balik-balikan, sini terpasang. Hah? Oh, sing kenyang. Batakon itu sing. Ayo. Eh, repot lagi, Ustaz. Nah. Ben. Nah. Jadi keke. Mau tegeh aé lah. Nah, nah, main. Nah, boxer ya. Bagus ngenah hewan. Ampun, dan saya semangat. Ayo, apa lah? Awaké, awaké, ini nama awaké. Ampura satu kata. Awaké. Iya, namanya awaké. Iya, Ratu Dwagung. Eh, apa sebenarnya urutan saya, Ratu? Benjor, Ratu Dwagung. Benjor, ada. Kamarnya ada tengah. Hah? Itu kamarnya ada kasapu. Uyutan benjor. Jangan benjor, uyutan aku beli benjor, eh. Nah, Bung. Pondél deh, kayak gara-gara pondél. Kéngkén, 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 ini kang jelasan. Nah, bener, bener. Yo, nang orang, yang tapi lawasan nih, itu benjor kan? Oh, benjor. Jelek, ini yang cara iya. Tapi yang cara tiang lah, benjor. Tapi yang tiang orang dia cara bola, tersinggung dia. Jabran aja tuh. Si gedé. Eh, ini malu, ini malu. Saya aja ada dua ke bengkel. Nyamuk, kan? Menyamuk. Memang kelihatannya memang manusia, tapi kelihatannya memang binatang. Oh, oke. Kéngkén lo sing nyama jak binatang né jelema, jelema né. Nah, kelahirannya berbeda. Berbeda kéngkén maksudnya. Mén ipun Tumpek Andang. Mén ci? Iya, iya, Tumpek Andang. Ada lenetan. Ada lenetan saya. Yén Tumpek Andang, kéngkén Tumpek Andang ya. Mana iya pas Tumpek Andangé. Oh. Ini apa sih nggak banten? Apa sih nggak banten? Banten apa kayaknya? Banten kucing, banten tatapan. Begitu? Begitu idola. Boleh, begitu di kota. Deret, deret. Nih, betawang ya menatap ya kucing sih mau lain lagi. Mungkin kenapa mau mungkin. Nih, di mana ya aku saling cacat nih. Menyama saling cacat. Nih, dia nak liu cai dak dadu menyama saling cacat. Yén menyama patutné to merupakan tadi meberiak-beriuk cai. Nah, patutné kéngkén, né jeg semengan nguyutan. Nah, ini model kayak gara-gara. Né cai beragat kayak gara-gara, apa cai kéngkén? Aja, nah iya né mancingin kita pasang. Kéngkén, kéngkén. Masa iraga orang bola, orang jelema masih bola. Bola. Oh, sur, sur, baru sur. Ujang nyidih pelih. Ujang pelih ini. Ini malah. Oh, ini pilih kan mulia, ini pilih masih mulia. Aduh. Ini sebenarnya cai semengan uyut ini kan. Aduh, ini raga nu pulas aja. Gila. Cai nyampai potong gaji. Nah, segitu. Baru gaji 25 ribu. Potong gaji. Melawan potong gaji. Jadi patutnya, ini berjati kok semangat. Iraga, ya, kelak lu mau kolam. Cai mau bersih, itu dari ulu nih. Cai sajan, parekan sebelah otak, cai sajan ini. Nah, yéning suba sapunika, Palungguh Cokor Déwa mabaos. Sané mangkin, titiang jagi mresik. Oi, nah. Jurusan Gusti Makolom. Nah, gelar ke puri mana, nah? Ada ahli tuh. Ada lain tuh. Jadi, ini mau yuda, ini saja sumpah aja tadi. Nah, nah. Sebenarnya, bersihin. Ayo. Ayo. Mantap, cai. Lawan cainé. Katujuan bena mai ka jagat Déwa Raja Singalilén. Mula, I Agung mula lakar nangkil kapin mustika cainé. Ida Déwa Agung Putra Wanapati. Nah, nangkilang, nangkilang mustika cainé. Paman, tumbén Paman tangkil semeng mangkin, Paman. Ajak-ajak sabinjut cilik. Buat Paman, yong. Paman yang tangkil semengan apa ada? Yong. Adi nengil, Paman. Wéh. Cai mara ya para selaodak saja. Ada ya Paman Agung sing ngorang kén gelah. Lugra-lugra titiang Ratu Déwa Agung. Wénten titiang tangkil ring ajeng Cokor Déwa. Titiang gumanti kesini saking tiang Palungguh Cokor Déwa sané wénten iriki ring jagat asli. Mangda sidané Cokor Déwa mrika lunga ka jagat asing kecawa. Ya, mau Paman Agung kautus olih ibu gelah itu. Cen ya? Ada jadi gelah oleh ini kemu ka Tasik Kencana. Inggih, inggih. Mangda sampun gelisah. Ayo, Man, ayo, Man. Urus, urus, aku. Dicelah. Nggih. Suksma, Paman Agung. Ada jadi Paman, lan kemudian lumur, mesangkan. Suksma pisan, Ratu. Titiang pacang salah. Melah-melah, Pak Esan. Malu nales nanti apa? Ini jemuk malu dadong, eh. Oleh, ni, ni. Apa ya, ada orang yang kamu Nah. Ah, nah. Tangkil. Aduh, kuat mata. Naik gaji. Nah, ajar benar. Kalau kayak bekal itu, yo, berjalan nih. Bangsa yang benar, jalan lah. Lanjut aja nih. Raga ngitungang wedalan. Ampura. Titiang ajak wantah. Nah, main deh. Wah. Nah, main. Oke, nyaman sini ada spot ini. Ada nambah cek. Saya ngerayu. Nah. Ya, makin ngerayu. Jadi, pokoknya ngerayu tiang. Jangan mesti nekep gitu. Suka nih ketinggalan ngerayu tiang. Kasih dia, kasih, kasih. Jadi karena aku dulu ya. Weh, gini kan. Ada, wah. Ini naké marang cewek. Saja manis bibi adéné mamunyi. Dadi rasa tangkap beli kepupungan. Rasa jengah ini beli kejam. Rasa suluh beli ada. Ini cara jadi nih, dot, bin kali ya. Dot, saja ngerasa kan dia bagus kok. Mesin lagi ngalih kan, teman. Ih, ada cening bagus yang teka semengan cara jani. Apa mirip ada nyan kapisaran cening teken aji tu kéto cening. Nunas lugra matur sisin titiang Ratu Hyang Begawan. Wénten titiang rauh tangkil kadi mangkin. Duaning wénten wicara ring puri. Wénten sané jagi pacang aturang titiang ring Hyang Begawan. Men parindikan apa ané lakar tuturang cening kapining bapa? Mapan suba nyen marasa tengai, pangda nyen ulingan wicara ané lakar raosang. Yén di pelengané ané madan beneh, bapa lakar sanggup yén kéto cening. Paling melah tujuan ceningé ka pasraman nyen ngadanin dokin buku paukudan bapané. Jalan ka pasraman cening. Pamekas ni cening Ayu Déwa. Pangda nyen kanti makelo nyen buka paukudan pelin I Déwané dini. Majalan abet nyéné ngalih ané madan toya. Pang nyidayang anggon kayang kawekas yan kéto cening. Pamekas i cening bagus. Iringang bapa ka pasraman kéto cening. Inggih Ratu Hyang Begawan. Lunas Ratu Hyang Begawan. Tabek dong. Jejeh. Punang-punang jejeh, ya. Niki ampun jenak niki sama Pak Sanal. Aduh, dulu. Inggih, jero-jero anak lanang sareng ketiga. Sapasira minab jeroné puniki? Saking dija, napi tetujoné puniki? Sautin. Niki wantah rajah titiang ring Bapak Besar. Inggih. Setengah waras. Ada. Sing waras orang ratu. Ah, di sini tangan nih, raja nih, blur nih. Muk ya, muk. Ngoyong. Nah, kéné, di Yang Sekar puniki. Oh, pasraman nih. Ngiring yang bengawan gitu. Berarti pelih nih. Jaga pasraman aku nih. Oh, kéné lho. Kang Milo sing masih jauh-jauh jak nih. Né beli raja ané nguasa-nguasa ke jagat ané di Gua Raja. Pesengan beliné sing ada lén Raden Wanapati. Panggil nama. Nah, Sekar, ini pasraman gitu. Yén dadi beli nawang di jero ada jalan ke Tasik Kencana. Beli lakar ke Tasik Kencana nih. Pasraman aku nih. Né mirip suba pituduh Widi né. Ada nak jegég. Ah, cai jangan nak jegég, jegég madan cai né. Matané buka jegég gue. Nah, ini tadi perkenalan. Yo. Ya, yo. Dua apa gitu? Cai bisa rayu. Nah, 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 cai rayu, ayo. Nah, ketuk mara cang rayu. Tumbén, liang genep tiangé. Inggih Palungguh Cokor Déwa. Wantah puniki warasan beli adi sané mangkin punika wantah. Inggih beli cara sekadi bulan. Aduh, apa orang cai koné téh? Diajak rayu, rayu, lagi makelo saja cai dari bulan. Makanan tilam bulan ada cai. Awang artiné niku. Yéning bulan itu nyinarin jagat sebenarnya. Nanging yéning adi wantah nyinarin tresnan. Emo dadi ngomong, emo demai. Alih, alih. Asapuniki, ngiring titiang mangkin. Kaliwat. Tumbén beli ketemu adi, adi jegég cara bulan. Manis kenyem adiné, cara klepon nyanggel-nyanggel, crot, crot. Manis kenyem adiné, bunter dadi klepon nyanggel, crot, crot. Lagu apa cai misi cerak-cerak, crot-crot gitu? Kon, tawang lagu zaman now. Ih, misi crot, crot. Men yén cerik? Aduh, cai jangan gitu-gitu, cai orang. Ngerayu tuh, ada. Mana bisa kenal ya, crot. Ayo, ini tiang makin ngerayu. Ngerayu, pocol. Aduh, Bapak Putra. Sané mangkin, napi minab kayunan Palungguh Cokor Déwa ring sunan tiang? Ini lho. Ah, ini aku tina. Lain. Yang serem saja di bawah ini. Adi, dia adi takut dengan beli, Adi. Ratu Déwa Agung, napi minab kayunan Déwa Agung yang beri kemenawan titiang, Déwa Agung? Woi, galak, eh. Payah takon ini. Ya. Ini, Adi. Mirip suba pituduh Widi né. Beli kecunduk ngajak Adi. Cutetné beli demen tekén Adi. Tapi beli demen tekén titiang. Oh, nyak. Nyak sing nyak. Harus nyak. Balik masuk. Titiang akan meraga alit, titiang wénten uning. Kakting. Sané mawasta Grahasta Asrama, Beli Agung. Hei, misi Grahasta Asrama, oh, misi ribet. Asal pada demen, pada demen, cek. Yo, gas. Ya, maka Beli Agung demen ka tiang, pangit tiang wénten kunciné kan Beli Agung. Nah, apa dah pokokné adiné? Inunian tiang masiram ring kadén ragané. Bang iring-iring selamat, wénten tunjung putih irika, titiang udah pesan. Ring tunjung putih punika, sidayang Beli Agung ngrereh punika, Beli Agung. Tunjung putih. Nggih, Beli Agung. Yén tunjung putih atrek beli nyidang aliang. Nggih, maka sapunika, tunas ngrereh titiang. Nah, antiang. Eh, jaya, apa? Di telaga, di perseramaan. Sama. Aduh, persamaan. Sing persamaan. Hah? Perseramaan. Aduh, itu ada Ratu Agung Putra, sapunapi masakéh baos malih, digelis karo ampun di Ratu Agung. Wah, ini cerik betul dia ni. Hah, jadi jaga teruk, mah, jadi. Wah, jadi. Ratu Déwa Agung Ayu, punika Ratu Déwa Agung Putra sampun prasida masiram. Sané mangkin digelis kan. Nah, Bapak Dr. Bibi, nah, jadi sama. berubah. Eh, kenapa lu? Cai, gue banyak ini. Untuk jelema apa tu? Wah. Yang jelema. Itu bahasanya. Apa kan tolih bahasanya, dan bahasanya itu tolih bahasanya. Loro. Yang itu gedén bahasanya, yang lantas cahya, jangankan tukang, bahasanya ngentukin. Bahasanya itu kan di 60 kilo juga. Oh, oh. Ini apa orang ini? Basang urusan daripada itu misi basang apa tu? Ini mana jelema petapan Cirukcuk ni? Apa tu? Petapan Cirukcuk. Nambah langsung maju. Sing misi penyimpenan kata jodoh. Pas, pas, pas. Eh, ni, lu, ni, endep, bodoh. Yuk, kau dia cari ni lah. Weh, yang ini petapan kampil. Aduh, aduh. Petapan kampil. Apa tu? Baru nama langsung meledak. Ah, cai, belum, cai. Eh, oh, lanjut. Kénkén ci yang ci setuju yang jaya, yang jaya, apa lengkap yang tidak? Yo endep, yang masih endep, mana jaga endep, sing ini yang merasa. Eh, eh. Ya, kan carane, jadi apa polémik, ampunang majago ya kan, apa sih, bener majujuk dua, kan? Ya, kan gagas, ya kan? Apa ya orang ni? Seneng gagas. Apa orang? Itu apa tu? Kesempatan, kesempatan. Yang salah. Nah, niki guna bang lewat. Hei, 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 hei. Ija ngajak kuluk packing ni. Kejam banget. Hei, tu apa tu? Kekenan kalong saja. Hei. Oh. Oh. Ni. Eh, kuluk packing sing kenane, lalu lawa bulldog. Kamah kuluk packing itu. Nah. Sampingnya awan, awan. Lu apa sih? Saya mikir saya dulu aja. Ajan, awak ngeluh ni pri awak bontot jog nyacane. Mirip dia paling cekik dikit pun. Tapi aku sing nyadar ya. Eh, gaya dinani. Ya, kayaknya maksud dia. Jegég, iki jegég. Eh, yén masai ajak cai to, jegég saja. Cai blolotan ke gitu seperti. Eh, bagus pada zamannya to. Palingan tahun 70 kan, yo. Ya, sikat, sikat. Sikat, tulis sikat. Abang laundry ya? Yén ratu sikat gigi cocok. Tapi ini sikat close ya, cocok. Nah, saja. Sok punya siapa tuh kecil gitu. Ini, Ben, uli cening ku padam gini. Jangan wayah pas. Eh, apa tuh orang ada semua ngomong kan? Merasa paling bagus. Eh, bukannya apa tuh, eh? Oh, itu semua penting ya. Di sini sih. Betul lah, Bang. Iya, polisi betul lah. Wis nyangkol. Ah. Eh, jangan pakai. Nggak ada usahanya kesangkol. Kepang segang lah. Kepang segang pahit. Eh, eh, ini ada nyai ini. Ajak ngomong terus ngomong-ngomong tuh. Tadi, eh, terus sama kamu ada bungut itu. Cai makan gini. Saya tadi cai, cai. Woi, eh, tadi mecai. Awak cenik mecai-cai pantek kalau nari ini nah. Sing pantek, terus bisa. Eh, enggak. Eh, nah, bumi ini, ini, iya, nanti macam-macam. Macam-macam. Yakin cai nyelagu mini. Seharusnya kamu itu saja. Ayo, woi. Eh, yang mana sih bisa makan deh? Eh, cai, tamu, yang ngundang tamu ke kene ini. Eh, walaupun cang, sing ci ngundang, nak ada yang ngundang, cang, nang ning alih cang tawang. Yo, Bodoh lebay itu sing berkah maci. Tuh kula packing aman. Yan orang pasir, nasib pasir. Yan orang masem, nasib masem. Manis. Yan orang manis, nasib manis. Itu cara bodoh kemon apa? Bagus, bagus nih. Satu ini makai dua kali. Iya. Ibu Sri terus terang aja. Saja sampun frustrasi niki. Frustrasi kenapa? Sekali tunangannya pergi, nah, mangkin ketemu sareng Palungguh Cokor Déwa, nanti kayak nanti kan gitu pakai. Cai yang merasa ngajak rayu jebos. Pang lega kenal soalnya kalian tunangan cai sing ngerti. Amun kalian tunangan cuma yang mani-mani. Dia main ke luar aja. Main ke luar. Ini sing luar aja nih. Ini tasik kencana. Tasik kencana cai. Tasik kencana. Bener kat di raga nih. Sing gelang, bangun gelang, ngelah purine ne tawang. Makane melajah malu murah malu ketakon bawa orang luar aja. Juga bukan cai nih. Nah, nah, nih, bener nyen sebenarnya, nyen nih, nyen. Ini Gusti Ayu, kan Gusti Agung. Oh, nah, cerik nih Paman Agung. Patut. Ujang Paman Agung gede landung gini, cek. Anaknya bodoh gini. Nah, bukannya lengkap, lepes-lepesan di dokter gitu. Oh, lengkap medumu. Eh, apa pesu aku bilang, ben makeledak. Pesu ben makeledak. Ini. Mana cang gelung, 14, minta cicing kekit gitu. Nah, nah, ini kecetusan nih. Nah, nah, pokoknya gitu, sedang kawan ya. Oke. Eh, nah, lagi galak itu, lagi malu gue juga galak. Eh, eh. Oh, rayu. Rayu. Rayu, cai, rayu. Sing bisa rayu. Woi. Amun urusan nak gendut kene sing bisa. Woi. Men cai kene lho. Sing bisa makan bekiak. Kali. Mi, nah. Ah, gelah rayu gelah. Bapak, ane zaman now dah. Betawa memang pada agung lah. Tapi ini rayuan. Beda kan rayu lah. Kene, kene rayu. Pancen pragat rayuane. Teng, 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 teng. Eh, eh. Eh, kene rayu lah. Apa bedanya kamu dengan pompa? Apa bedanya kamu sama pompa? Tapi simpel gitu jawabannya, saya kurang tahu. Loh, kok tahu gitu? Eh, apa bedanya? Saya tidak tahu gitu kan. Saya tidak tahu. Oh, gitu. Tahu dengan tidak tahu sama artinya. Nih, nah, nah, gitu. Kene bedane, amun kompane celepang malu, tunjok, pompa. Yen nyai, cek, emang terbuka malu-malu pompa, cek, apa dong? Terdinting ya sedikit gini nih. Yen ratu kan cocok ninting. Man? Ratu kalah. Abdi? Kalah. Apa lu? Ini enak ya. Bapak Putra, yang ratu kan yang buka, ampun apa nih ngaku mriki. Ngiring pakai ke puri, jangan buka. Eh, sama lagi minum buka. Ini enak. Iya. Saya ngaman sing ngidang yang masuk uli belakang, uli depan masuk. Asal mau masuk pasti nengin di tengah. Aduh, cai. Ini, Paman Agung kantun ring Karang Patian, Bapak. Segala matur kabéh. Sing. Mati mau mati yang. Dah dong. Ya udah ento sana. Oh, ya udah ento téh. Nah, yén kéto nah, Paman. Lulus saja bakén pamané bakén kuda gelah. Itu mak di doa. Saja paman bakén kuda gelah. Aja pipi nengah. Sebagian mawali ke puri Tasik Kencana. Tan matur bakén tiang kawan. Bukak téh. Nah, yén kéto langsung, Paman. Itu masih cair, Paman.